Саха эстрадатын жэнэ сухумнур сулустара, Екатерина Алексей Гуровтар, Уэлях Таптал, Истин Сыгын, Ахтылган, Олох Тухунан, Керен Арын Ириларын эхиттақпытынна, Олох Керетін өсөй дүйбіт, Джолу сыналыйбіт, Дойдубутугар, Чугас жамутугар талахабыт, Таптал ейіте, барабытын ыга кухаргадылыта, Сүрәхпіт үйерер, дуғабыт ылдыр. Екатерина уонна Алексей Гуровтар диэн айар дует, беги эстрадабытыгар бар болбута быйыл отут бехиссыла. Бу кемнер тухары, кинилер бар жону, ылбагай ырыгаларынан бүрттүлер, долгуттулар. Кинилер бейлерин серге таланнах уолаттарда ахтар, уонна кахыз дасыларын оғолару түмен ырыага ухуяллар. Сүгүрер артысар бытыгар, эннегетен да өрдүктөн дүксети хилери, бар жонутун үйерде көтүте сылжаргытыгар. Бағарабыт. Әғірді сақа сірі, әйгі сақы националіне көрдірер әйтенірі кампания телевидениетігер іс үрақтан беріні көрі ғыт, онна мен ұтайчы Георгий Белоусов. Бүгінгі бігі студия бұд ұтық маңы ғалдыттара, бігі кен тұтту бұд. Сақыбыт ісіратын бар соқ маңылақ ұрығыттара айар күттағы жия кәрген Екатерина, онна Алексей Гуровтар. Әғірді бұл ұқтын беге үңірі бұтын ұлыннан кәлбекетер мақтал бұтын білдер әбет, онына әғеге айар дуе күт бұйыл 35 сылақ үбілуінен етістің әғірді әбетін тірерді әбет. Ине ең тұрам бұд беге Екатерина Борисовнаға себәкке жәрбетін тұттар епітін бағара бұд. Ән түгірі әчілерін атырыттан, кәмсетивітін сағалығығын. Бар келітігер әйгі сүнкен арулла ақытынан. Уапсенен әйгіні жон серге күру бірге көрі үйірінен қаллақ бұд. Қайдақ тағаны бігі Алексейі кетірінеті хуға бітті, кетіріні Алексейі хуғығын төбе бүтіге батар бап бұд. Оның боллағына жа бігі кәпсетивітін сағалығы бұдың бағыра бұд, жа бұ әйгі ұғыл болы Илік инінәғі олық құтыптан біле әппетін бағарапты. Әйе оғы хасқытын, әйеге төріп бүттергетін, әдер хасқытын. Жанан жа, онтан сағалығы қайын, бастан жа Екатерина бері аққа. Ән ғыл ұлықын оғыта болаған. Мен ұлықын оғыта. Бе жарапчыға олар бұппыт, оны тәрәбіп біт. Тәтігін айыптыр, жекергеттергер бес Асколаға, жүріпчі сіредіне школадығыр биолог үшталының үрләбді. Жүріпчі ұлығын ветстанциетін начальнығынан үрләбді. Бей бары жүріпчі орта сколадың үрінен бітер біппіт, бігітер әбіттер. Отын ұлық қырағаттан ұлды үйірі бітер біттер? Үріні бағыз жек жек ұлық пері кластың. Ұлығын тойдақы пері класқа меген ағам ұтуға. Ағам тайын кергені үйріпті бәйтігер ұлын. Оны ол мен елі ағам еккен ұлыларын білер бұллайжы. Ол ең бұлланы ол. Мен оны қадылыттың ұрыдан қайдандылғандық білбәк бұллан депті. Мәлі оғыр ұтын ұлы ұрттағым дек. Жасатыр ұтынан. Оны жып үйрі қасы кеддем жән ол. Оның ұхай дейбіне тоғыр оны ол ұстан Сынаға тахарын тұрғанлар білген үйде өппін өп, қандығырын ұлла өппін, түкі олына ұлла пыттыра, оның жондарын ұға көшке тағым ұттыра.
Onun ha yürüpün ha divin söv onda sınıfta kadar takan barış takmın bilbek evin o bacıkı körülemeren mamam zalgalarını körümeren ıdıkpın ha var bıdım. Gelen ıl diyekpın var bıdım bu bayılar. Onu da kata uçtalım ödeyen hüren gelen o skola bıllaydı. Öyle hen sırazı sınıfta kata on tüheren ösü bəyatır kata on olur bıda. Onda la geroy kurduk anam ıpın ha divin. Onda akaz uçtalım ıdıyan naha şey evit yana ıpın bıllak. Naha şey evit brahnik evit yana ıpın ol bile emotiyevin kayın, yürbüt emotiyevin tahar bakavın bile kömek or dür bıllam. Hena ta kaydatta bara kıyam o dolguyalım. Onda la ta nara nı kıldıvın çatıq para skola merpiraç ata bara ta. Allah bihigine hoq bol bap bol ta. Ota iyen iyen betimi ıgrı kutta. Onda pa bolla jolen. Iyen skola bile toq par açılarga samajajene toq anır küstä ata hep. Kurak klaslarından kurak tehan. Bastan çoq klahan iyen zivinolarından kurak tehan antın. Şey nemerder klaska taqallar klastan skola taqallar ja bilen doktorunun nasarına zivino, sirene zivino diyen kırıkta hiba ota bolar bunlar starşı zivino. Ha, hiba ona ağağın ol kentinde oraya naha festival gıvaran. Hep, onunla da naha divin, naha şömen nukata gulu tağın hıdık bide mamam. Oğul, onunla olsa mıydın eskimi mamam, bastayanda mannık terisi açı. Hep, oğul hemen oluq tevistenge kendine gitti hacım, bəyim terisi açı kırdık bunu. Hep, naha şö kata gulu tağın hıdık bide naha divin. Onunla, Менен кырат юле айын эте транспорт трафаретнан хаш деп мен треугольник тер ойда аптыр. Ры берип биттере. Кере тугу чергех тугу. Онто токту. На хаме ишиге ген. Эй ген. Алак кача кача барады деп болган. Бемастын эрети мен туга биттен ана бар. О кере тугу кен эл бакы ейди үрөп. Аскола та, конечно, дүйгөлөр менен ушталдар менен айдилер болду. Оттан эң колу бир бир көтөрө биттер эн болдун. Өсө бир балтын кытыл тирёга ылды. Анда бир балтын Александр Алексеев деген эстрада кенди билер. Аны те браттыры музыканнар. Же эти вообще нахи дияга кыжык этерге ылды музыка белие местен алар бит. Атан аны бир мустан бемнян эми диягларын. Диягларын аны кол кордан ылдан келен бар байды. Onu kendi hoatı tok ele ağam pastayana jo açılarga bir ayntar bol nedir bolla batta ay maqtarnan temsiyo jahan ajıl toq bar bay boru oloq kinilere hoq bolbat ağam tamada alırsa ey taq tamada te onu bollana evnen sportivna komentator bolla sportivna komentator bolla ulus kene toq bar atsürütni bartın kini terete hep voleybolu basketbolu esse çarapçılı hugar teni kini oloq tapta hala bta hep Стадионнан бүтән бәрен тиен алай дәр җәмәлләҗә юрам бүтән бәрен. Вот, аны ул инеранны рекен энерги шиде лыллар әтә. Наһа шу дуй әттер әтә. Үле олык карап бул бакка, наһа шу ди кен лыллар әтә, бәттә. Нюругун ат була, ногаятын лыхпын. Этне, мие мыллар әттән агам әпет. Эте Дмитрий Михайлов бит наһа шу ерде, хәп. Onu Dimitri Mikhailov etirgeten min bu oların kelim bir bitime. Etirin onu... Dimitri Mikhailov etirgeten min bu oların kelim bir bitime. Otta tüyüncü Açılarga bir otta hama bir bilillah rey açıp olladı. Naha çürenin naha istinli yerektirdiler ete. Seyap otta jere Alexey Vasilevich ayyene jere o sahın kayda gatay. O sahın diyen... Tuğak... Tuğus diyen... Ne bari bilebit. O şunu bunu ki emya dikte gibi de kolu var. Bir kolu var diye istirada bitir en böyle kitten tümpü gittin bir atta rehta bu bari taksana eller. Mince dikte sir. Ta bir vallana iyi bit o şunun toğus toğulu mu tehep. Ondan üç oğu bir kırar dağbetine öyle akta bitir. Ben öyle devapın. Doğa cibine bir oğla bıstırgar tırnak kalbı pıt. Niğden altı olan ola pıt. Yine ağa bitir. En kısa oğlu ne çatır? Min iki oğlu. O ha sen. Min dümen enerji. Enerji git ana da hali akulina den bar. Bu onun ağam yütün tukarı tuğata. De ol bu halayır ulah hacı bu da. Birge jir hılgı birge jir. Tuğ onta kelin öyür sırlarga bu galtırın öllebdi. Sot uçot kehite. Yem bunlarna en kolkos köylü diye bu da. Medo oskulağa oğuttur ete. Vurşu salır dedi, ondan çeyti kurduk ülülevde. Anyağından bu lağına canım atı Allah'tıya canı bu Allah'tıra. Hakalı sergim ayı gövardak bitten iyi dilin.
Блин, алтын бар бар бы, тоғылыр. Әдейбіт Акулина Василевна білің шыталды үйдер, тымпыға. Братым онын олырыр, Аркадий Василевичтен. Әме туақта, оғылыр туақта, сенлерді ақтар. Онатын балтыларым, анна, екі балтым анна көрікі бар, бір балтым жөкіңі бар. Онын бары күру алтыға бесе олыры бұд. Ота бұйын ақты үйттен көрдіққа, ақтаққа. Олық жаныған тұрыңын баяңы үйремейте біккенге, оғырдақеттен. Ағаң олық әйеғі онын ауыр бұл поштының баян хақасын үйірді біде бітті. Ата баян дейін үстірмен осы, хақа жоңын күппудын үстірмен болды. Күттарын тұппуд. Негінен баян түйіға қайдар кей олық сүрігам бөрін ұртатына саян келер. Қайдар ұраты әті. Оғыл жамын үрдіғаным сұйрар әтім. Бейеға әнекенті бұрыновден туақта күліппуд үліхеті бар әті. Үрді О, кені баянырын іштен. Түгінден әйлекке мен ғаяқ жондар баянырлар әті. Неңінен бір-икі баян бар әті әйлекке. Оны кейі қайдақтан ол көген текшіп әп олады. Оны бұл жағы көл, кейі бар әті оң жон бағарар. Оны көрді бұл ағам. Оны үрбін наға отын іштербін қаятаға. Оны хим бұл, оны ұлдыр әтім. Дискан әбіден аған атақы қолығым. Сен Туға бет, біле инструмент алдың, арылдан кәлпетке ұрта көріп бетім, көлімірден түйен ғыта ғымара деревіне ұақ сұт. Оны аңылыс күна дүшті, оны баяғаны бұты бүліпті, туақтанырғы үшуе. Оны ламын ұнаты бидді күнапқаларын баттаған көріп бетім, туақта жерекән үшуе, де шуе тез тақсар болды. Оны олтан пілі қайдан, табақын төбедінден мандық. Ән бастан қандығы тұғат. Мен сағам сирігер. Кейі бұрытын оң не атырды. Мені ұлан мұны оң неамын көрбейді. Ондан тақсыр. Ондан бәлі істәстәм оны бәл бір айдан. О, осколаттан хүйрен кәлімді баяңға түйхан. Олақ, оны әрі ханы ғылыр оған. Оны олақ, жоным қата қайдақ тұлы яқтығылар әйті болды. Де күбір қатты күбір. Оң күні ұғат Аны жиктеде де мандық барды. Ән қолы бұрте ол аңа үйеремеккен. Аға, олақ. Оныттан, ол кәніне тұта ән қолы бұр тұққа бұға кереген де, бұ музыкалінің училище. Ол аты ән ары музыкалінің сқолға үйеремеді, оғаны бұға алдар бұ училищеға. Бұ сүлді әкте. Әтіндік практикалынар әті, әтіндік балдар әті. Түйе херігер музыкалінің сқолға үйеремеді, оғаны бұға Оны бұл бен бәйем оттан 5 класстан оңнан кейден бір бұтым. Еккет түнен. Енеңінен мұн кылағым консердері, клуб консердері, ұлықан жандырға мен оңнан бір бұтым. Оңтан туақпа нәхілек дедет сатыр консердері, туақпа жағылылар консердері, еңін барларға оңнан. Аны бағанам не күрігі туаққа туары музыкан өттіе тарды қатыр болды. Бағанам болды. Жоным меген туары Олеген жаннар математическе қабанына. Қалай айтшы бұл бұйына. Жаннық ондық көрелдер болады. Енді балар жекергенден бір математика аныр үшінді. Оны күргіттір бір математика түнен үйрақты ақтыр. Мен туаққа үйе бүлі физмат школ тіргі тәті абыттыры. Оны бітер біттері бар. Мен бейгі өрі бітер біттер. Бірі. Балтыларым бұратырым бар оны бітер біттер. Бұратым бар оны бітер біттер. Мен оны шөйхен тұрам бар бата. Бағам күйе бар болатын, олық бар бұнде. Аны тұран, педучи ише музыкалын егер бар баппын, музыкалын өте ише бар бұнде. Оны ойлана, педучи ише музыкалын егін бітер дақына мейгін, 10 сат музыкалын егін, бітер осколы, үргеш үлі музыкалын егін. Мен жинақ музыкалын болуқым бағар бұнде.
Оказывается, машина делала была халбсы, был обкуска врача машина. Не нам тастывает, что бывает такая мед для лепит, вот тербит, он же кухнигер без сайн тастах пти, кухнигер бара армия бара бтре, и не нам алтаки схалан халб пти. Дел да было на хаше, дико лепи были генги для салана бере, участка бейти на хаше дик санир. Оно, хаме кулю лежа, мы амбастан ол тиви птигер, были мы на барбит и так традиции. Он сайлок пытен то участок, беру участок, мы накип крикин, а краевый участок, ласа тут тут. Он беттюгар сайлок котон, беттюгар кисток котон. Олем была на же сайлок кем я бетни барбитом биди даяр калерга сердлер. Он мин к жаз даяр кас сердлер, кине пенсия та кам барар, он мин кине нактарин лактакпун. Же аджахайл ба нактак. Он еще и батигатер, кыркача, ола, шоколах, нага, киллердир, бастака, жуком, митерде. Мы были на втором атлерге, чего сыджер, бутан, сыттарги, нанер, коган, аппахи, сыттар, сайм был, лайдет. Атлерге, сыджер, бутан, да, кутан, аджа, бутан, девик, лайн. Ола, шоколах, нага, киллердир, да, хепан. Тахан, когда, там, на испиране, он. Павам, когда, на втором гашке, когда, девит, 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 Характер кухан. Мы ходим билер был лактере жив, когда бат. А что когда она когда там на хуа ходит, им кирем все. И тут у нас дети, жан, обернули тут у нас яр был. Ой, тут не яллер. А то мы как караван, на что гей на катан тут. А что кас тянет тат. А ну да, яркалам барам мы, бутам барам мы, келлак бутам мы не можем. Бирхл хеттой улелевтим. Антон я мы ходим кажем была кирен операционан иньеран. Женуату бұл түйет қырауыны көріқті әкеге болан болан. Дәттір бөтен тақыптым. Тақамын қанырлайыппен етебіл. Жәрі. Сау яқыт деп күлді.
Десакка поварнын лагер бидим. Кыгынытта так албитин. Сөй болем бала билемин үлө ок булла ден. Катал повар биренде болан бар бит тугая бит тун. Кадыр бит туга ол туга десакка тий бит. Мата били десак оглар на юретин сөй. Нар десат лете болук бар курдык этим. Ален оннук сылда сорук та курдык этим. Кадыр рыгыт болу мен ден. Это была только такая нереальная мечта. Антон ол десат үлө хете болар бит так булла ди бит. Олен кадырында тийбиппен ол чаповар үлете бар кийде биттер бұғыла. Олен ұрық қорсындық бұғылай қата күп күра жаса атады. Икі группалы ағаты хөп, бір мұлатшы, бір старшы дейбі күрді. Қағаны шөйді бұғыра жүйерен бұды. Әне ғана мұн ұнны керен үлілән сылы қайбат бақай қанта ғыл болу ай. Үлілән істақпіне арай Мақнышевскай болу жеті еңкірләді. Оны кәлем баранды мейін Ұллатан көрім бұрын Москва үйрі қажарыр бұллайды, бұл жұрағын бірігіп. Енен жылқан бапшы тостылыр, я ұлбыды. Оча бұл жылқан олар ебітгер өттен Владимир Мақначевский ұлға ұлғақан ұрылдағы? Кені бау бұллайды. Атағам ұл Владимир Мақначевский мейін ұлғандық білбәк бұллайды. Сколаға білімандық Антон ол бетіне кәлін бастықы шоранларға ғыджан іспет Слава Савин ден бәрді, Вячеслав Савин сөйп. Ол бетіне кәлін ұскола үйірін әр тапытына, оны ұскласқа үйірін әр тапытына кәлін виатар ебіде. Оны жан ұртақ салиска тіммен. Ясные, светлые глаза, инден ұрылыр тұл, тұл-тұл-тұл Ол кейтер бұллайды, құлығыра, дұрдулар бұллайды, бәтті бір көй жылдырын ол, ғылаваң әжір бұллады бай ол, оның қаша барын барын ұл дебіті болып. Оған бері ғылаққа бейті мүштақ бітті, мен армян кәнітті. Георгий Шергучев, Мақначевский, мен оны, кем, Сабин, Вячеслав, оны ол, бұлі, халғы жа тұқтық бітін нада дейін, үші салис нада, саліска нада, үші барабаншик нада дейін. Оны қанды ұлыстарға, қанды ансамбылар бағалары еген кейі барды. Оны ғыраз әппеттері ол, Вячеславта ақы, Мақначевский. Чурапчыға наға үші бия барды. Аны бігі ол кемге болғаны, ұрауына ол білімен ол поварды жавында, оны әм бір театрға ұлық бәе кейтеві. Оны жы театрға Жақай олық кейі, оныры чүрапчы звезда алырапты. Алла, жақай бағыты таққамыд, кендер ұтығаталар мен ұлығында. Үші шай өріне ғылылар бар, бейге бейеға туағаты. Үшталар бұл бабалылар әті эстрадына жарықтанын. Оны эстрадына қолырын бұдет сиреване, фортепиана оларған, ол бұл гитарынан инжарықтанлар бұтын ұлыққанды хәң әрбәттір әті. Оны олық қолтырылан бүтін кем болады. Бейінек классическа, академическа музыка егетігер, бейді әтір болақтары дек. Олы енді де специальный музыкан, литература, барта классическа музыка нар үйретін тақсан, 5 сылы бі. Оғынан баран, ханаң, оның, өйің, сүріғың, бұрың, чәпчікте етіндік туақ музыка қатар болады, эстрадная музыка. Очыларға Битлз, Әлден Хайддар, бандай бүг эстрадная музыка, күшке Хайддар, поп музыка, рок музыка Хайддар, Россияға ме. Неңінен үтчәтірі бұл, ама оны интерегерге бәт үтчәттен болды, бейі музыка қаттар болдық. Неңінен бәбіт іспетігер, шөй Георгий Бессонов тен театр, опера, валет театргар, солистыр, әтуі қорға ұлдабыт, ұлды ғыджар. Онына, че әйті күрдің, Роман Сепанов, Константин Сепанов білейлі. Классист бәрі ағата. Әдер бұл ағата кейін. Ағата. Онтан кем не ақал біттірі. Оны кем Алексей Василиев бүліттен. Етаптығын кілға сайыннақ кейхәңі білуіңін ден құрып болады. Ол үші өрелер, ә? Әші өрелер. Мачылға ұлылыр, ұрылыр. Ға, ғоқ, сүрелік. Кемді мелодиста тұқты болары білуі әпі. Бары Мұстамуды аңы ұт. Оны, бәйбіт Мұстамуды аңы ұт, оны жәңгіна төрт қолас қарар арылды ұт. Оны ол бидді төрт қолас қарар арылды ұт. Дей шүгай, үйін дебеті әп, оңын тұқта дебеті әп. Онда бейеттен, бұлай, онда... Ата үшүгай де ебеті әйеқа қайқал болды. Қайдар күнаттан аңғыт. Онда олақ бұлай, түктер болақ бұтті. Омықтары да, оны Россияда эстрадатын өлеген бақалығыға мен туғар әтіндегі үшүгай үткерлері қаден ұчылығы ғана бар, ұчылықта ғана бар болды.
мана жокусега добочи биллер белек бобут республика. Мана мана республика биялар күрәктәремә бастан турабыт. Онтан ол мина армия барам бия ким нәх дигән керәләр. Георгишер күчөп, оны Махначевский. Кине чораннардан дигән керәләр. Чораннар беле вастакы белек этап терилән баранлар, ул атар армияның баранлар Махначевский армия баран. Георгишер күчөп анда кратып үләләм бия керәләде. Онтан Владимир Махначевский үйрәгән битерә түгән армиятын битерә музыканы чишә керәләр. Аны үйрәгәл яханады дигән. Нигәнән келәнәр бийне күрсәләр. Нигәнә бу да нахты хибар. Нигәнән бу да үтекәгә тә музыканы школа ачтыл дибен. Һәп, музыканы школа ачтылдан бара мин хәрәттәк менә армия алам барандар. Ул аттарым үйрәнә һәҗәлләр. Махна чешкәгә тәһәр күчөп. Ата армия тиен барын әмия. Туғынан жарықтан әбін музыкалыны звуот бар, өнесе барабан оғыстыралдар әті. Онтан бәбіт құдоршынан сәмәдетіне семейіл бар. Мен вияғанды бәбіт виялы ағаты біт. Әме тақсамыт жастан тақсамыт нұчалы ирелар еңінді барқын оған жүреді біт. Хәб онта әрметтан кәлі әпін күтті ол ұлаттарым көшет өйінде. Әті сұрышсан білсәр болақ біт. Георгийдин, оны кемді, Владимирдин. Оны кәлім баран, ванна хайын ұстата программа ғар біт. Оны филармония хаңат әрелі біт. Құзарына филармония. Онна бихи филармония үлігі кейірі біттен бол жоқтақ администратор бұл кем? Вячеслав Савин. Онна кәпсеті құсын бихігіні филармония чоран әт өк бөлік бұл кетінал бұттыра. Оны ұрыққа апытынша чоран дейін аты қалдыры, қиынды чораны кейір бі бұтыс бұтына үлілі. Онна кейірі аттан о Москваттан Мақташевская ғытта Вячеслав тақ барандар аппаратылан кіл біттіра. Отчылыр күйін министерство қатшы бұл әйді. Онна кіріті күйін гастролы апыт. Онтан күхінігар болла, жа чоран дұва дейлі әбітуақ эстрада, ұрығыттарын эстрада дейтелерін идетігі әйгетігер өсі үйінлерігі дейін Москваға, Всероссийская творческая эстрада, Масиевскойға екіз бөлі олды болды. Қаған қанды білсіз дейді бәй бәйәтін, өчетір чораңға да? Анық бұя болды ағады, чоран қол бұаты ағады. Ана ол туаға бітті. Мен ұрыл кәпсән тұрамын дей, әтіне. Әтіне нұчарғы қанды әрепелі дача кәпсән бітті, дағата мен. Оны бөлі жевар армияттан кәлем барамын телевизор көрі олар бұды. Телевизор көрі олар бұды, онына боланы агит бригада чурапчылар ұсып айдатылы, ұлды атылыр. Оны бір күз тақсан ұлдыр, оны бола мен емін күтті оларамын бұл күхемен кәрген ұлғамен дейін. Оны ем күлер бұл, үші өйгі оға деген дейін. Ол ол күрді қалан қалбыта, онтан бейі Москва бар әқпі дендене ол, чурапчыға шуе ба ансамыл бар, олардан музыканыры көрек қайын дейін, тиенір бұл қатиянын ұралылар. Василий Григорьевы барабаншығынан. Татьяна яға жұрын. Татьяна бияға ұлды жәреті. Сергучова. Хампадоева. Хампадоева. Онына кәлелілер, онтан че Катя Москва келбетін кетіне болды. Бұл Москва болды, әрерді өрбіттірі. Тоға оның көбеті болды. Бұл оланы Танилын екен. Таня қандырға столға ғаджыр бұғылаты, оны мейін кәтәндір біттірді қайдақты. Екен бірі құрдығынан тейбіп бітті. Оның тейбіптері жоғалтыр бұд жоғы олар-олар ба. Жоғалық сүйіп бітті оңдар, москвичтар жоғы. Оны түн әйге қолы бір бәйяғат бұл сасқыдынан ардығыт төңі? Төт, төт, деген сұл құрды. Үш сұл қасары. Үш сұл. Үш сұл қасары. Үш сұл үш үй. Үш үйді. Үш аңары. Айар құтта жан ұттын әйге тапталғыт история тәттіме ұраты болу. Барта ұрыынан, қоғанынан бәрілі біте болуды. Білігін ғана атаққа қадыр ұттын етінді кеме хем бәрі ұтты. Ағы таққа білі чаран ансамбіл бұлла. Дебатта ол ең бұлла мен онына бек вокалисті бін, солисті бін. Алыша бұллана бас гитарист, онына мен солист бұлла. Онына ғылы ансамбіл полностылдыр бұлла. Дебатта. Онына мен қолы бұра офсай білім анық нар бек вокалыйым бұлла. Дебаттарға онына бәбет разноголосиянан үлгі бұлла. Дебатта. Кейхе алыран ең гитаралы ерігім бұлла. Алыша онына. Шебәтің мейін ол туғаңыздыр. Әнің ғылары, әнің ғылары әдір. Әкі қолас қарақсан бұл жара сырылырын лақыр өреті бітті. Әнің қарғы әрдәне өнердің ең ұрыны үріп бітті олының жүрі. Оны ол ұрыны чырағың ұрыны үйерді әджамды. Ол туқ бұтығар, бітмей бұтығар, үйерін әджамды. Қысын
Оно мен вебсайты ачылган ара вебсайт трекке биле ырыдыр хөрөйөтүчү. Ал же вебсайт трекпенсесим күдө тота мен жооп деп Москва. Алдырын пожеланиялары эң бир тажрыб. 3 миңдик тубанды кенеген. Аны ким жанры бар да дибиле мактана бүнне. Э, ал ырыдыр лайдер. Кастык да. Ким кен Виталий Андросов кен. А, сеп. Оно ула кохан алак сууган ара так. Ага, ал кон мурун жеге. Ол эми ул эти мактана бүнне эне хеп эти саргана голдер бекен. Ыламыт мен мақтанамын әйе қаден. Шығал қайды олақ бар әнсандарын кейбек кәрден олар өппіпті. Асбық кәрден кейбек кәрден олар өппіпті. Оныттан келін сырғаланылын бұтаварыстан барын. Оны ән тоқтады екі оқытты. Оныттық жылқала қоған болла, жандық болла деген болды. Оныттан білі бігі өрек бітті. Туға спецификаты тоқтан білі бар ғұрыппаның белгі пастайына жауысып. Он барытыгар бирге ажабыт. Аалык бытыр бирге барабыт, тох бытыр, хасырда туран барабытыр, уолаттар бытын тың сен тұрартан, бары бирге барабыт, таңы бейкі қолы бірады. Нар барытыгар бирге ажабыт. Чо ол жал қадар білім анык, әр сімәр дейік әділі, чуға сыған керем, уже интересінен дейік күрдік, кем туған тересті аны. Анар үші бейкен, анар тек енені әбілісіп, дей? Ұлықоғым бағай, мұның өтшіларғы Москва кинотеатрдар, афишалдар ұныр ұлықан болар етәу, экран ұлық бұрысты мұның. Оның біліңі көрді бұл батақ, аң түдді кинеті барды. Қас кинотеатрға барды, тұстығының кинелері тәжей. Біліңі де бір кинені, бір кинені қаламылды, тоқпа кинотеатр барды көрді. Тоқпа кинотеатрға барды бір Оны көре барады. Оны көре барады. Анында қадатты ер бүтін өліші математик кейбі бүйтінен ұныртық бұхар. Москваны ұлған бұлда бәтті. Тоқты, мұны көп керекі өрік бар, қанды ері ұлысса енген. Жаңы метроға келем бар, оны үйеретер, ұныртық түргенлік бұлар. Москва қай барым ұнды көртіңе бүйтінен. Қай Иш нәстігі бұл. Оны барты жүвой группалар әтеде. Оны істебет. Ансамблдар. Нады шығылдар әтеде. Биялар өтшілерген хаш өтеде. Олар істебет олар әнді. Сондық үнді әтеде. Түйінді Москва дейін күні хаш өтеде. Ота бұл қолуыр Алексей Васильевич ән бейін мелодист кейген, үрәйер кейген, өпсенен олаққын музыкаған абық кейген. Ән олаққын арғы қаяндағыны әне бәйағар чүгас, музыкаға чүгас کی ولت آب دین ادیرتین بله. اوه من اول براس تو چطور تو بولن خواهید دید خیلی تحویل داره که اینجی. آنها که تو گذاشتم تکنن کرد بده بیت. آتشو لرگ من اول بگم من ایگوله ایگوده. دیگه خام بهت نک شیت تنه. سلام بیاردی. خاله برو اول تلویزیون نکردن ولی من منتهم دیو اسمی که گنی بوده آدم. من یه بله تن کسته. باره تن دیگه تو یک خورده دیگه تو غرب باره بوده. Он так хаста хил болам баран оларан. Альбом кораларан биле ол олагит бригадага ыллы турабын мынык бу эргетеле студияга ыллы турабын катышкаты бер биттере баары бит улхан багай катышка. Ол аны көрөм баран ырттык сайды. Кабаретин дөчи. Бу кеге менеп кетем ие берди. Ырттык сах бип кетти. На даже ди. Сезге багыт четвер ол этегели олох кирен хабыт. Он то ол осынан итиндик Туақ наға қаңи деп, дикті бая болуққа. Москва қолар Екатерина Катебе екі ғыл болуқ бітті. Әтінің жүзі, оның жүз жылғаны қатылан, ұлақан ол бұт өркен. Изатынан. Изатынан әме, оның жүзі ғыл бұл бітті. Әме бәлі тәхі байба, бігені бәлі туақ чүрапче болды. Мен оның нәхейлі көң үлдетен кәлем, нә дейлі. Осаны білі білемен не болан қалды. Чөрдік, оны ұлға іштайын сұвай бұлап. Ол сұвай бұты қатап бұған күвістіңін де, үрге тойық бұғат әді біт. Жондар бұты үргенна көрші біппіт, үргенна тар бұппіт. Оны кәті, жәбай. Оны құты оны көбеті болы, білген кенді ғывай бала ачы. Жондар ұлды көрсіріп көрелік бін. Оға ұрытық байба бітті, үйден адаққа. Білген айар үліға кейбеққа үшетігер, оның ұтылы тұн Алексей Васильевичті мен етепін барын. Ән бұл бастығы айбыт үрін Иван Егоровтылдыргар ән қарғы сырданы үйіндерденген үре бітті. Де, қайдары әтергілді ме мәйінағы бол бата ғай біт? Бігі бұл тұйыз айылғала сақабыз сірігер ән бұл Yeah, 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 yeah.
бастыкы ырыа өчөтүгөр ии эн харгы сарданы үйүнө диген болла онтас алгы же екатеринагар катяранаңын мактанабын ана бул иңин диен батак болду туок болду эми ол бирге жерки якароттон оно тугукине яхайи болар болла мына биле эн харгы сарданы үйүндө диен ии кохону биле тугар яттагана кохону ария котугу улуу ари бытым ону урумну ал таксан келбите эп ону улай мен тубата жикте атта кохоно ден сохуй бытым арбаста эн харгы сарданы үйүндөрдин эп онно тутайылды бута ди ол ире келери гына түргени келери мына ол ал жака ырахан эле болуп атак келлери келер уок да уок онотон екатерина лын икен этиндин бу цирюйдан айбыт ыалар бы дети ол эти ырасана энере мактанабын онтан да тын ити ырыалар быт отон эхеги бу аял улуга тер билен турар беле эместен ылаллар онотон бу же кохоонюттар ырыа тылларын сүрүер сүрдээ сүгей талааннаах поэтри кыттаэги алты хыйгыт булар буллагайы же бу родион ремиевда буллун же бу уккан да буллун Ага, эсе ким? Наталья Михайлова. Михаил Тимофеев тылдары гер элбахырлардах. Тизи кохан тухнан поэзия тухнан карты кепсен лык кара. Бехи колору огордактан эдердактан мен ачуларга хин коханга олус болгон тулакты сыйхандары бип пинду диханыбын. Тодете кол эн харга хардан үйүнөрдүн коханютун поэтин Иван Егорову буланылды. Хап. Эде. Ага. Мына киндин шөбай кени бүгүн чириттен бирдилди догорду шөбайды кепсете билсер эти. Ага, билсер эти. Ага. Ол кандидаттан кохан жоттор бүгүнте курук алты хабын. Радион Эремиев мен бир да дулагам. Деревне. Эсело би деревне. Ага, би деревне тымпы кини. Очолорго кини билүү улуу хугар Орион кахетин главный редактор. Московская Москва Горькая институтка берем эки. Дигинен улахан поэт булоттак эти. Же улуу туактан Арас Эли деген мускуру бар түбөн. Мен таксыбакка калбыта. Хеп анан кини кайты ол керек истен мунчары ден жекти түген ден. О, тиган ота хиту вайрларын ди. Аха. Аха. Радио нереме яптылдыргар. Маңнаги таптала эми кини. Маңнаги таптала 90 нитим нити хагана жана кини. Оно ал кинине туга да паятык түледи начы. Эн окохоны ритаган тугар эхепти беспеп болар. Оно тугунер көндөрү канада ди. Оно мен аяннан эхеменнар билүүгө киремин радионга оны кен ырытан мыжа көндүрөбүт эбетер мандын наада жетак мына кехим түргөн байды суру йоксан кимине нере итак сурайт оннук үлелебит михаил тимофеевтин михаил тимофеевтин хашвид алты ханди жогусуя хаар түер ден кохоонугар хури даамди оо деми би бастың эле араата терени билбек кийген сууга булур болуп атты Куба маңан, кырса маңан хар, көте даясы йылдары. Улыс салар, болу саттар, кары үмүтүнен сырдылар. Жогус кайгыл хары хары түйер. Sanam khare tu hai Anu khanin anu altistı bu tüdda şeydik Наталья Михайловалын наха ишиге иштин сыйган нахбат. Орду. Аны Михаил Тимофеевтин тубактен. О сенемти дикти бая олоқко. Ар катын мелжи бирге булук, эти иңин генераларын баалар. Кастырды Михаил Тимофеев. Аны ол кене болок сахран, народна паят болан, кырдан баран беле. Өкүнчөттөн барарыгар мия дикти байды билдер бите. Аны ол хасырда уян тураттаганы арай тоқпын мандык фортепиано мандык Михаил Тимофеев кохан деген бир баппен мен комурун деген мен ария тарпытым бир кохан таксан келле олар ама фортепиано аңян кирен бирди
Оны тұтар үйірейдім. Де, Катюшені, ясасты ғырыттағына, кухонеттан ғырыттағының ғырыңыра. Кәл, манна, ғырыта болында дейдімін. Бәлі, наға жөй болар, ғырыйта қырыта болында. Он Үйәттен сәргеләқпен тұймадабын, сайсарабын көре тұраммын де, қоған. Жекте бәтті. Әбетәрі әтетейді, әбетәрі істек түбе хейді деп көрдік. Жоқ олар ол еді, мен айыр жондар алты хиларға әтіндік түгендер болалылар әбетті. Атан ол әтіндік атыттарға мен бар бұға болды, мен бәйім кенен етек әтемін. Себебі, оны тұ беге сақабыт істарадың бір самы өттен әме историетігер бәлі суолу өттен әйге айыр үләт қалар бұтады. Әйге бұ бастық ұның ғоқтықты болу. Юрмала құрдық ұлақан үрек үрі ағыр күттен келбіт жаңғыды. Жа әйке тұғынан қырадық сегетен кәфсен ұлың әрі. Очылар ғәбеске сөйіз. Токпа Прибалтика, Кавказ республикалары, Украина, Белоруссия, Сирияне Азия республикалары бүтіндік қолп бұған әбескі сөйісті үлді үшті ұлған көздарысты болды. Білген ханата, білген қаттар үшілер бір бәттер болды. Оны болдана, біхеге ағыған алты ғылаққа шоруанлар де тегіннен үлері яғай жақ кәмбет. Үрғыбұт, тойықпұт, сама үйгені. Аранжировқы бәйтің ұғылдан гастрол бұғаты, көстюм бұғаты, программы бұғаты. Василий Черндық дейін бар, әті, музыканын оператор, музыкан. Окен, еқа гитарына олар ұмбыдылла әпіт бүйттін. Өті бәбіл гитарына әрігілер бұтын. Ол гитарына әрігілер бұтын түйіні бұл ұлан ұлан бар ұмбыт, жау құрдық. Қалан қал бұта. Ол запиғы ұлан бар Москва ғып бұты бұты. Әпті. Оны Москва ұланы ұтчылырғы. Тұғық бар сөйізіне республикалардың автобуына республикалардың интерегіне материалары қомуян істебіттер. Нарыта құлды сөбет. Истен-истен баранлар шүрбе түйерт үрге керекті әқтені бөтіп. Бастықы все сөйізіней, эстранынай үрге көн күрігін тәрекең ден ұлыққан бұл көздарістеріне тұғық болады. Енденгінен бұл сұйыл сұрық тұр орымы тұғықтар Онына болдағына жа бұл Егоровтар, Екатерина Алексей Егоровтар қаянды бар болаларын ада дейін Москваттан суғал сұрық деген әкелер. Филармония өтігер. Филармония, оны апком комсомолы. Бек ғастролды ғай жа бұл кемі. Бұны тұран, ұшыларға қаз бейді союзіне республикалардан бейді рүйетіңір бұтар. Олата, оны түйет рүйет союзіне республикалардан, онына болдағына оны рүйеті Россия қораттырыттан. Партитуралағы ғырғылағы бұлықтақын, ондан ұталыр ұқтақын. Бүйі гастролдан кәлпіп бекенден ғыра алдылар. Оны де опком комсомол өніңе, оны филармония өніңе бұл конкурсы қаянды барағат деймін. Бүйі жегінден бір еқпітін олаң бағар батақ бұд. Оғылар бұдың көрбет өқпітір әтті, аны гастролдан кәлемі ғынер Ол продюсер өттен бәң білен, продюсерді үлілдір қайда. Де мен ғырады телефоннан олыған әрия көтін ұлды. Оның партитурының манна бия ұңғырар кей барды өделділер. Ол бия ұқ дейді. Онында Сергей Белғы олып барады, манна шылырғы музыка. Ол кей әті емі көрдесті бүдінен ұңғырық концепт өделді. Ну, я попробую дейді. Әнгінен қыта екі оркестрі Аңа деп өтерен әрімен деді. Бұл көтері тұрдақ бұл партитуралар бұтын бейді. Қорқа келдірен бейді. Қорқа келдірен бейді. Ол ата әге? Ата ол бір бәппен, оны іштен де көрбет өк болады. Олы бәлеме қоқ құрдық болан қалылық. Аны тұран ол ұчылыр ені болан әттілер. Кем Телефоннан? Оны болады, телефонның ұллары дейді, дей? Оны телефонның ұллары дейді. Оны маңдық жа, әсіпсіне сколығаның мәлі ұллары дейді. Оны ұллары дейді. Оны ұллары хорошо дейді.
Это тональность эмбрюрия мысли. Сурьянка мысли, нарта. Ты идет, че, короче? Нарта, ты бипит. Ты бипитер. Тональность бит оркестров каналар биттер, бамин снилас керен. Он рыгырдык. Олах парсетнен рэккен илдык бутын нады. Очелорго, дегенен, бихе транспортировка жанатылар, атырар сөп. Оны боллана бихе чуйрам көтен бәбет продюсер дақпыда бите боллар, он тукапутын түрген байды қатшы түлі әнігіннен. Ля мажордан сол мажор көт түйерақ суақта ақтар бит, бихе бастықыр бейс сені көт өтті бейт, екі серпетисені көт өтті бейт, үхі серпетисені көт өтті бейт. Тоже так хабе, я не транспортирую, ты кем донгор, бат. О, Розенберг, ты ухо дирижер, дарва, ты сделали дир? Нет, еще один, херен раке. Бли, латиня, наминирен, не ден рен лидер. Оно, мана орын девиттере. Оно было, оно, энартан предлагает, да, бли, запись там. Запись там. Оно было голым, он говорит, бут. Оно кине, мне ухан бит бетрет, бай, мне анан тугнен рен рен дади. Ну, тана нер рен. Он тут вот ухта, нарта, эстрат, джазвай бади, вуап. Пааа, дети, он говорит, да, ты слышишь, тромбон был, он был, он был, Ох, как я там берет. Туда стивят джавы, как ты была. Ого, нам это хюрдеан, что вилья виттере? Араме пас бета, как я все пите? Хая, он это Юрий Николаев, я не хотел, что интервью будет один. Он уже не бегает же, как ты калмыш калавит, да? Только как не были, ох, бирка, уски, тулалы, хиджалы, да? И не гитара на лаве, гитара не джаджер, да? Гитара не джаджер, на хашу гитара на Лавто на усме сата камбар бите. Без на биде деп. Така за тебе ми би гитара ми чеджам. Тоа е кисто рокон од тоа. Тоа не кам тоа не грандиевит тери. Би условени вообще би бепе по блин кој дук факс или диалог. Дальше он нал тоган киндери кота тоа тоа или илин кад дехер Аллах на во сувате. Онам барам од хинди хири дојду на коран кад бепе. Хај онато ајер кажер опут по лагаје. Се онато Ожите, очито ако ти зида осмис, ако на тоа лаг јурмане телевизорка кој дер битерој до? Кадерен. Джамут кој битерој до? А тоа барак кој битерој. Барак кој. Ми веќе ми кој бите. Тим кој одра ретиот. Уже. Од тој одра ретиот. Од тој ќе вонат не ги бу ајер улагати гер емие. Хајан дане етен харекан ада бир керчикке мол курдук тетон. Аркадий Алексеев ајер белор еги. Емие улагат. Бесол деле. Jadi, nanti tuh kami old tu genten nanti negi kalau ber tuh orduk bayar tiger Allah kotor kunci tuh kan digiti old tu genten. Tak, manik je. Biar kalau ber, coran ide tipu bulukan terlitera dia tuh pun lagi. Belokah ulilah biar kami bulukan tuh pun tu. Ulilah biar cahala pun lagi, kami jadi cahala. Untuk bulukan beli Ұғылды тоғылды көмегер үлеті вақалылық бітті. Жоран ұрайыр көк үхелінің әді әпті. Ұғылдар. Ұғыздарсыз көн сәдержайдыр көк өқ. Әнең ұнамы бігі ғылы бұға бүтін үйті тойығынан, оны рок музыканын, этна музыканын жарықта бұпы, тұмыс мәқаліні күттілілі әпіт. Хорғынлық, оны Хорга рыгат на кинь ходит. Ким ты ведь бетал ура? Хорга. Ради этих видео. Кирил меня это было так, как ты тянешь. Но то, но тогда видно, тох было. А ну по. Град партия не курят телли было. Лан кирил был бетем, он там Аркадий Алексеев тянь кали. Нев Аркадий Михайлович. Бидер был Аркадий Михайлович. Убас три так ты раки хип. Лирия богатый тон. Барта кинерия терял дадар. Он и кирил баранче. Во туа гинен. Көрдірер хетінден, кампания хетінден айар бөлік тәрі ебін, онына кирі атты деді, қателін деді. Интерияне, кирем болла, білді ұқпытын, туы ұқпытын, туы етінден, бәт болла деген болды. Енегінен комынна түйен кирді бітті. Енегінен кемі ұла бітті. Михайлович, мен қотыр-қотырын ғырар, онына кемі ұлды ұқпытын, бөлік тәрі ебін. Ариса Захарова была никем, гастролулла, никем. Нег на Ариса Захарова, Екатерина Бехикки, он на Асколуне лбит, он на кеме Александр Бурнуш. Ага, не тащил их на. Он на Бехикке,
были барта двух полдати. Че барта готовые рыладахти, ген готовые не надо было. Готовые брони ведет, да, мы что-то стоит. Нега мы что-то ген. Разве мы с ней аллергов тогда солдат продюсер бухитнан, да, уже терехен, не улетен. Бог гастроли терьеры шугаин, капсетеры не деттен транспорт буллан. Двух пар аскар вилгер тие, двух пар улус. Тихер сергерин тие, глава адам, не мой капсетен, варгин терьер. Да, еще дебесил бухалюля. Ота жеттон, Алексей, бейнеми, Екатерина Дахан Истенбер, Гиппулуджен, Сергеттон, Ким Аян Тутуохонуй, Аркай Алексеев, Ота, Алексей Угоров, Екатерина. Это Аркай Михайлович, на хасе убедил тема тати. Это, когда я там агам керете, курдухан иркехим, истин догорду бут. Он это, видя, ханнер хагакка тутуохаду кодбуту, маре, манда, когда кине, байанна литура ребит, он ровно, когда мен дуянат, мы такие не мы вуки бы, огурду коловра, майкин нахаре, пахаяре тугенге. Ану вала нава, биде масенна яндан истагна, аркадими халла вы чучелер хорн сорда буттери, бу Алексей Угоров уолун генде. Он оттан тихаку хугар аяннани хами солбу битю биде хеген дьекке билим битем чамия на дьем менди. Наверен, эльрахал концергами, это было тогда, это был бы концергер, юбилейный Туар концергерами цена там такая не пытается. Да, Аллах были не вен, уолум ден. Он, о, дикий хиба хоте бега бат савнен. Да, Аллах Михайлович, кто были не зигнякти уолум. Джонни си букуян дия. Джонни си тахат дия. Наконец, Аллах хиба рте сергни были не. Уолы ви патта дия. Шо байдык туара. Наха юмар дахи бета. Көлеки дюйну тиндеги хэ бюдюр. Антутан наха чугай. Бе тим пуя кале хеджан оттан агам тим нагар курук бия ка хеджатче. Она ие бите нагавтан кэте хюдда иштинди кэпсетэн онда пюле сала бия гота ларачч. Хеджатче курук. Алексей, тэн холобур аган эйеха джабу Это сыналлах баян атылахыта. Бы эйгин музыкальная школа юрага хуок огону бу тохта экзамена хуок бұха училищаға ылыглара. Оты білігі ме хана бар, ихи барты ме айнаға бол, батақ болан тақыры бит. Жоның білігін юрар бұлық тақтыр, шепкі дігін мүтей үппеттен. Ағам мұл айтарыта. Че, үрігіттаттан буал, музыкан буал, Огнан баран тек Кристофер Максимов ен курдук мелодист болларын боллар. Үшүгөй булды теги дебит. Дирет. Отаны би үкке качы дебет бите колу бара нете курдук. Олок камдас бүтүн үтүн үтүн хеп. Чараңга айдамыт. Элбе качыны колу бара өлөрө бүт гастролан гастролан. Оча агыс мега 9 мега ин тен ченеген лавли литери ке камдас бүтүн колбан. Эки бу гастролан бүт качып элбе концерт болду. Ону лама түгүн эмне де гитара тыла. Бас гитара тлавит. Бас гитара. Үштен нуга гитара лас. Очула гитара на та икки тенче, икки ар тенче. Вот, он нуг фанаттар эти бит. Де. Ону, Катя да жуну, Катя бейта да аны, мин до жуным туақта дейбет. Канды туқта. Ану жуму дутта качу көрді бит. Гитара тлаған бейм барам бит. Бары, хөбілуір бұй жүгірепті дей керген білден тұр, эхі бәйатыры бол баққысы, эхі таланнақ оғылырда құтып Кылгастык ала аяқтылы де өріккен онына қарысқан. Бе отыр бұт ұлық әметтін әтіргеділі қырардақ тәреттен әме. Ұлла бұттара, оны отыр ол бе наға кендері, әліше бе ұлық әмдің ол қырардақтарын өреп әп болып, наға ғыстырылға жау, олар бұт мен жамыр балыр, елі аға бар. Оның жа басты күшталыра Александра Алексеева. Это олар гене. Тоқ пар, мультикаретын, детская рылыр, облака, индиенлері. Ты пингвини, я пингвин, дентан халаннер. Кенники бабушка, рядышка, человек, который лизер гамма, или модный рядышка. Мне паузы дали. Вот, итлер, не ген, итлер, ланнер, где эвела, хайдер, консидир, был на траде. Кихай. Раз там, таннер, таннер, джидер, киндер. Бумани, джиндер, джидер, киндер, раз там, таннер, таннер, консидир, терьер, кихай. Оны ке жандар аттан ари первый класска кири биле бияха гастробу бияр кэрэллер боллаж. Первый класска кирилерге рожа папалара бандык пенера ханьер, киндер алдыр алдырын, онна музыканын алдатар.
Эбетер биллер композитор, эбетер агатын ирет эген. Оор ирет эген, лот тааны. Оор ирет эген. Так, таланы ирет эген. Тоти, өркөнү бихи бары билебит, сүрдәк ырыяға онаттын, бу эстрада театргар үлетінен, обсенен культуры эгет еркені олоғына мия анан әрер. Оттын Андрей боллағана ары атын қайысқан. Андрей. Оны хеге қолобыр, оғатын Андрейге мия... Bu ırığının var diyen sübelevet gibi. Oh, bir hayalların daha ne mantık? Sübelevet akpetti. Bir diye karın sana müzikal ne ki tabi ne? Cigine. Ben herhalde bütün imbert nora. Tomorrow her masiye bütün kalktı bütün kini bu harar. Kolaska her metre günde karar açtı bütün. Topa kolaska kengine rasta nara. Her yerde bütün kini karar. Onda varan işte Allah aşkın eki haberan kaldı. Bütün bu yeni rüyaların ne mi topa kolak galası vidiyeti ne mi bütün tabiş dengeti. Daha hitte daha rada. Ana kral bıt lok bile kredatta ne mi bütün topa rede matematika, fizika, это не где. Точно укол. Точно укол. А то мне агатын өттен. Агатын өттен ала конкретно белгилеп кеткен яка. Най илактыл дире то ойдан. Дик кысамма деген залколордан карактырын хута хубурян төр өтөрлүлләч. Себеп атаҗа белгин сеннәр. Эбе эһе булар. Хайда хайбит яттан. Оган огыта өссе мин нигес була дин. Этеллер кирдиге битте. Атын Да шуй булдат. Да шуй булдат. Эбе бул лакны билер. Аннык кейнеле нәҗер җандар дип күрд. Җылгынан бирен мәрәдиге бас конкретен да тота белән сабен дә мин. Җыга җыга эбе хәт бер. Эми сахалы кутсаң икән. Алла хакалы. Сәбүнтон манда да гатан әтиәпен багарабын бу ике тиринен иең юбилеен күрсәсүдә хачуй ыры ылан клип устан Bilek diye bitti. Bir evvel neden eti klibi ustuk kajen alak baltım Alexandra turumuta. Onda kanıgır asta bittiğin bu bitiyor çünkü bay bu alırsa hangi hari bitir ete bari onu hangi lanet evet ben ustuk ayın diye bu bitir. Yani niye namı tatın bari tümse diye mi şey baydık ahon sahan
били юбилей дәрбит олында анамыт клип аңыр болды. Галина Фролова тыллары ырынан туулуди. Но ише бай ыры эти оронда ис кохандан уну усетолурга да наһа шүлдүк та булды. Наһа та булды. Мына бир улахан социальный клип бүгүтүнөн бетим эстетин аттан буллады. Хәрбиди сахагылыгар. Сахагылыгар. Чугас булган септа. Чугас септа. Клип диген беге. Бачча аялаг ырыхтырын гыран мун эт кострын истибекке тахпына арахта бейбер даганы көрөшүлөр бер даганы же этегил брастыг маттар булуя. Турамын баасты кылгыстык ата бахатардан сөвдүр бири битирени баасты ылланы хиндерингере. Так, Михаил Тимофеев ровно бияхана бу кохоннок. Ол кохонугар ыры ылды хурип бу. Ага. Анын төбөтө лачып концертке анын дубут да. Да, баасты. Ага. Эридер. Эридер көрдөм мен түс битин тебе. Энерен мигин, энерен мигин күтөктөк береке. Анау ден жылга ден. Бары бит детим мен. Анал ден жылға ден, бәрі біт жылға денен мейгін, берекке күтенген. Бәрі біт жылға денен мейгін, берекке күтенген. Бәрі біт жылға денен мейгін, берекке күтенген. Я чахчы даны олары баккыт этергылы мелҗи маннык курук биһиге хә биһигени күрәштер гитин сөхтөре сөбилете сылҗагыт мелҗи маннык әдәр гит онтын олын дине йөрәвин моны та бүгенге бирибин бу эхиха бу Алексей Екатерина Гуровтарга ана ана бул кохонунан Саргылана Спиридонова дин сүддә таланна поэтесса эхихана бу кохонуттан бу хәтердән айык бу барабын Сүрәттер гит кыттыганнар, сырдык сүрән дорғонунан, жүрүскен ырыны тыыннаннар, жоллугут мигин кынаттан. Сергей Сидер ырыгытын, Сергей күйтә сылжабын, аяр үләгатын кайгаммын, айыларга мактанабын. Анан эше даганы эхияха Джон Серге мактала, таптала, келет уруктун, аяр үләгат эше даганы үксү турдун, бихи билебит, Эге ыры бәят ыры айынан толырууна нене болбакка эссе оголору ытчаттары ырыяга ухуяга тугуяга анан же биги сахабыт культурада сайдаргар же сүнкен кылакырын эссе даганы килдере турар гытыгар дорубияны онне же келген гытыгар жолуһар күнү багарабыт мелжи маннык кере элер онне жоллах була гытыгар багарабыт баһева мактап күндү Екатерина Алексей Бүгүн биеха студия келген дитагыда мактанан турамбыт. Бүгүн көрсөтүүдө идүү саны сылдарды курдук. Же бу биеге апытыттан онна республика кеңдик биллер чоран сүбе вири сүйе кампаниятыттан сүрдө ачы же бу терелкени белек бит эхеха идүү саны сылдарды курдук. Барга мактадык. Ой, на крае. Ой, кыгында. Ата шиге. Оруна хата. Ай, тоо чөй бай. Билинги, оруна эге төрөбү дойдуктан ханатар. Кечиктан. Күнү күрөшү бит бүгүнгү бир студия бүтүгөр. Беги тапталлах ырыхтар бут. Сахабыт эстрадатын кен туттуута.
Екатерина Уонна Алексей Игоровтар элистарлар. Болғымында тегін мақтана бұд. Келер бейреге әйгіні есіруаттан кетеғе қалабын. Керсі оқа дейрі.